Nini aswk hamari bai. Nini aswk hamari bai. Nini aswk hamari bai. Nini aswk hamari bai. Nakardi. Bormura bai Khumulwng. O dui mothani bisingo tini kailaimani kok sumung nai dui poribar bisingo. Aboni bagwi belai hambai ma rwo. O kwnwi mothani phai supaijak, mothani bukon, secretary, eba khe ba mothani tei kumon. Ang 1 odhai ni 27, 28 chwng porinai. Abo swkang haino hai ang norokno hambai ma rwo, tei norokno kaisa ani koimung, tini o kok swnglaimani pandao jara tini manjak phainai ang norokno koijao. Ang kha logwino chwng panda yaphang bujo chwng tonglaiano, je je sajak phai tongmani ba salai phai tongmani, chwng abono srai srai khe chwng salainai buchilainai, bahai khainai khai abo hai khe aboni bagwi ang abono bebakno saimano. Aboni bagwi bo tini o jorao chwlani bwkhak, bwrwini bwkhak wngwi chwng tini kuthum laijak. Borok kwnwino kaisa khainani kok lam salaina bagwi Kaitor. Tei abono twi dulna bagwi Probhu ang tabuk bachajak. Nwng ano bo chubajabari Kaitor. Nini phola bai khlai. Aboni bagwi Probhu ang ani je tong kwrwi rwngma sima gyan buddhi. Je kok lam chwng sana thang tong Kaitor, jotoni proti nwng chubajabadi. Chwng buchilaima bisingni khlai Probhu, chini kok lamno chwng pai mano. Yaphang kuchuk. Chwla hwnkhe to Koloi wng tongkha, bwrwi hwnkhe to Debbarma wngwi tongkha. Hai phano kok le phelaiya do. Ang nijeno Debbarma, hai phano ani kok belai mix up wng thangkha. Ang je jaga tongo, a jagao joto dophani borok tongmani bagwi ang nije se ani Debbarma soi kok ang sai maya wng thangkha. Nogo pha se chwng Debbarma kok soi sai maliya. Abo hai. Koloi malai khe Koloi sur thango, Jamatia malai khe Jamatia sur thango, abo hai nokha tongkha abo hai. Aboni bagwi belai hambai, kumui norokno bai, aswk di. Omo to sudu chwla bwrwini guardian ni porichoi siku. Aboni bagwi ang koinai tabuk chwla dige nungwi phainai chini Da Uttom. Ang bono koinai chwla nungwi sab sab di phaikha ma phano karwi nwng kisa chwngno yesi phai sinirwng mankhe ba chwngbo sinimung manjak. Molika no nini hik wngnani bagwi chongkha hwnwi. Khlaina. Belai hambai. Same question ang swngnai chini Molika ni bahano. Molika nwng Kaitor nono Simon no nini sai hwnwi chongo hwnwi nwng poito kwda khlai? Khalai na, belai hambai. Tei abo khoro bai khadi. Belai belai hambai. Tamni hwnle Kaitor riya khe kebo maya, John 3:16 kok sao. Abo sudu rang puisa siming ya, manwi khwnwi siming ya, jora phano wng mano abo. Aboni bagwi bo riya khe kebo phano mungsa phano manwi liya. Aboni bagwi borok tini sikar khaikha, Kaitor no ani sai hwnwi bono chongo, ani hik hwnwi bono chongo hwnwi. Tei kaisa wngkha omo swngna muchungma hai, hai se, Simon nwng nukhung khamani yagulo nwng nini hik bai khlai Kaitorno poito khlai motha bai kwrwng tongna de gosi? Gosi. Belai hambai. Same question ang swngnai bwrwino bahai no. Molika, nwng Simon bai kaijakmani yagulo Kaitorno poito khlai nwng motha eba girja bai kwrwng tongna de gosi? Gosi na, belai hambai. Last question, belai bang han tinang swng sinai. Abo hwnkha khe Simon nwng Molika bai nukhung khai thwiyasak, nwng faithful khe bo bai nukhung khai thana da gosi? Gosi. Gosi na, belai hambai. Yang same ang kokung swngnai bwrwino bahai no Molika nwng Simon bai kaijakmani yagulo bo bai no thwiyasak nwng faithful nukhung khai thana da gosi? Gosi na, belai hambai. Paithak yago khoroknwi khoroksa phai kha. Ang borok kok swngo, borok kok rwkha, thwiyasak, o swngcharo, kaijakma yagulo bahaino, chini takhuk Simon tei bukhuk Molika, borokni o kok swngmani pandao, o cake tongmani, belai no kuphur colour, golap khum bai rijak. Chwng tabuk yasteng kisa ma naisingjanai. Chini Simon bini mangsong je wngna thangwi tongo, kaisa bwkhani hamjakmani kaisa mukumu bo tabuk rwnai. Abo logi ang koinai chini Simonno. Nwng ang logi logi kisa repeat ma khainai. Chwng kisa khama jakhe sari do, mic bo kaisa chwng tongkha ba. Wngya khe ba, mamo nwng phano kisa, mamo glak abo khe nokni borok. Tei khoroksa khe phaijak. Ang logi logi, ang Simon Koloi. Ang Simon Koloi. Tini. Tini. Luku bwskango. Luku bwskango. Tei. Tei. Pha Sajla Phola Kwtharno. Pha Sajla Phola Kwtharno. Sakhi tonwi. Sakhi tonwi. Tini o. Tini o. Nono o kok rio. Nono o kok rio. Thwiyasak. Thwiyasak. Ang nwng baino. Ang nwng baino. Nukhung khaui. Nukhung khaui. Sakno hamjaktwino. Sakno hamjaktwino. Nono ang. Nono ang. Hamjagwi. Hamjagwi. Thwiyasak. Thwiyasak. Nwng baino. Nwng baino. Nukhung khaui thanai. Nukhung khaui thanai. Aboni bagwi. Aboni bagwi. Tini o jorao. Tini o jorao. Ang. Ang. Ani. Ani. Khapangni. Khapangni. Hamjakmani bisingtwi khlai. Hamjakmani bisingtwi khlai. O yastemno. O yastemno. Nini yasio. Nini yasio. Ang kanwi rwo. Ang kanwi rwo. Kanwi rwo. Pai paldi habo khoroknwi bang thadi. Same. Ang Monika Debbarma. Ang Monika Debbarma. Tini. Tini. Luku bwskango. Luku bwskango. Tei. Tei. Pha Sajlano. Pha Sajlano. Tei. Tei. Phola Kwtharno. Phola Kwtharno. Sakhi tonwi. Sakhi tonwi. Tini o. Tini o. Nono ang. Nono ang. O kok rwo. O kok rwo. Thwiyasak. Thwiyasak. Ang nwng bai. Ang nwng bai. Nukhung khaui. Nukhung khaui. Sakno hamjaktwino. Sakno hamjaktwino. Nono ang hamjagwi. Nono ang hamjagwi. Thwiyasak. Thwiyasak. Nukhung khaui. Nukhung khaui. Nwng baino. Nwng baino. Thangnai. Thangnai. Tei. Tei. Nono ang. Nono ang. Khapangni. Khapangni. Hamjakmani mari. Hamjakmani mari. Eba. Eba. Mukumu hisabe. Mukumu hisabe. O yastemno. O yastemno. Nini yasio. Nini yasio. Kanwi rwo. Kanwi rwo. Kanwi di. Ar paldi habo khoroknwi. Belai hambai. Belai naithotok. Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day, I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are. Program no nwng puila ni simi paithak jora, bishes khe chini Pastor Ojit ni bisingtwi khe naithok khe jaiti masa chwng mothani oboi both side ni guardian rok, mothani okra rok chakra rok no khobwi chwng tini oro naithok khe chwng pailai mankha, belai khe nono hambai. Chwng je chaplaikha, bithi chaplaimani thaisa.